Bagwi tini tabuk ta eko thangna nai tongo ayang polling. Bisi kolong tiro hui mana sirikha. Bok simi halaya sawaya. Chini nokni chwla sikla rok hwnkhe belai kheno aloe vera bwrwi thokjago. Hello friends song, jotono no lamsok phio tini ni kwtal vlog o. Hwnkhe chwng tini thangna nai tonglaio para o, hwnkhe tamni bagwi hwnkhe tini Saturday tei khwna bo Sunday. Hwnkhe tei se Monday o bo Biswakarma puja, hwnkhe chini nogo Biswakarma puja bo kaio. Hwnkhe haini bagwi tini tabuk ta eko thangna nai tongo ayang polling bed rwkha. Hwnkhe chwng phainai Tuesday o. Hwnkhe Tuesday o ta phaijak nai ta hwnkhe Biswakarma puja lai, mane puja rok khaiya hui phainai ta. Hwnkhe haini bagwi no tabuk ready setting tolai hwnkhe yang Pablo bo phaisa phai ko. Hwnkhe tabuk thanglainai. Ei baba tongo de, tongo de, tongo de, juta rok wngkho, onyo kha phai. Hwnkhe vlog rok hwnkhe kaham khe se khai mangla tabuk thangphuru rogo phunuk mangla ta kaham khe phatani view rok. Hwnkhe ekdom manwi rok poja poja talangjak tini eko. Bag mang khili khili khe tilaijak. Hwnkhe omo bo ang sema khasinai bo. Hwnkhe chini o quarter o bo puja kailai Biswakarma puja. Ayang tamnani kap tonglaikha. Biswakarma puja kailaio o jaga bo haino, hwnkhe daily bosor brum brum no o jaga bo kailaio, haiphano chwng khe o jaga manjak manya, sob somoi no chwng nogo mangsi puja khaio, hwnkhe ba hai diba, hwnkhe o jaga manjak manya, hwnkhe nogo se kainai. Hwnkhe nai tongdi tini ni video no, hwnkhe tabuk thanglai sinai ta, hwnkhe nai tongdi. Oh, sabo hin nono, sabo hin, sabo hin sade, sabo, papa da. Nogo twlang jai ni kirijak tongo. Talango baba. Juta rok onyo si kadi hin sabla hano no. Wngkha ta kapsi, ta kapsi de. Iko. Chwng tabuk thangnai. Thango, thango. Tongo de, nini juta i oro nai thane. Juta oro nai di baba. Juta oro nai di. Hai, hai kabui wngkui tongo sida. Talang yang na kirijak, bwkha bai tamnani khaijak ka siro, tam sajak ka. Ke tabuk nokhla sinai chwng. Kode baba, nokhla swkang doga rok akhorok phai rigna. Andar wngwi thaka. Yang o berepjakno ke fan off khaikha. Kun somoyo fan rok off khaina rok pogwi thango haini bagwi bathroom rogo sojak rok waisa puro gwdang gwdang tong suka bo sino rok. Hwnkhe jotono already sojak, yango bo sori ba hiko. Hwnkhe yang de light check khaina tongo. Jotono off. Thana swkang check ma khaio, hwnkhe yang bo sori bai kha. Yang kitchen ni bo sojak. Khe fridge bo off khaikha. Khe yang ni simi tongkho. O TV. TV off khai babu. TV bo off khaikha. Khe yang janla. Yang bo off khaikha. Porda, porda, porda. Yang phataro kunda tong, kung kwrwi kha, ri rok sap khe roi ribai kha. Khe soi kha, ang rung thangkha. Khe tao bag rok akhorok. Ago fan se off khaijak kha. Fan off khai bo. So, tao thana simi baki chwng. Bati, bati. Tabuk bag kha khlaina grana. Hinkhe tabuk nongkhorlai sinai ko ang bo bag khaklaina kha. Hinkhe yang porda rok jotono phini rwjakni bagwi, haini bagwi aswk camera clean kali ekdom somani manage wngtong so camera. Hinkhe ko bag rok nakha. Hinkhe tabuk thangsinai hinkhe norokno ang phatani view mane phunukma khe phunuknai thangphuru. Hinkhe phunukmaya khe phunukmaya tamni bagwi hinkhe kun hari mani yabo kupluk tei pakuluk bo ang bai sinai. Hinkhe gari rok bai bo thangya ba bike rok bai se thangna naio. Hinkhe tamo nongkhorlai sinai tei eko. Phaidi, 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 phaidi. Sorry. Hinkhe chwng thangwi tonglaikha, tabukno nokhodrop, tabuk khe CRP camp ganao. Hinkhe tabuk thangwi tongo, hinkhe norok video no puilani simi paithak jora chwngwi naitongdi. Hinkhe ang je manmani norokno kaham khe je view rok phunuknai je phatarni. Hinkhe norok mo hai khe no ano logi riwi ano hamjagwi support khai tongdi, hinkhe ang norokni bagwi tei video kaham kaham phunuknai. Hinkhe norok belai kheno hambai sana muchungo ani subscriber tei viewers rokno, norok ano aswk khe hamjakmani bagwi belai belai norokno hambai. Hinkhe tabuk thangwi tongo Khumulwngni nokhorkha, tabuk khe Jwraina o se sok tongphaikha nahari. Tini hinkhe Saturday, Sonibar, saptahik bondo, haiphano borok tongo. Hinkhe tabuk petrol pump bwskango, hinkhe tabuk sok tongphaikha NIT o, hinkhe tabuk thangnai direct nogo, kun jaga bathakya, hinkhe tabuk NIT o ta, hinkhe nai tongdi. Hinkhe sok tongphaikha nogo, hinkhe tak Papulu thangwi tongo, nahari lasijagwi tongo, tamjani haptwi hapya twi wngwi bathagwi tongphidu. Hinkhe yango khe tuition porinai rok mwnaini student rok, hinkhe kwbangmano pori tongbaio, yang khe Belzina, hinkhe yang kwbangmano tuition pori tongbaio student rok mwnaini, hinkhe yang khe mwnai bai ama bo achuklaijak. So, hinkhe sokphailaikha nogo, chini nogo ta. Hinkhe yango hinkhe ama bai kaki achuklaijak, hinkhe tei Papulu no khatangjak laiwi naiwi bamwi rok aphi rok tonglaio tei iko nahadi aswk khe khatangjak kha po. Hinkhe chini nok phunuknai norokno iko bono chini nok, bui hai aswk gwnang boya chwng, middle haino middle class family se chini family hinkhe obono chini nok hinkhe ang tabuk kisa kolomwi tongo tabuk sobai drop ba. Tabuk hinkhe horni mamui songwi tongo. Iko yango chicken boksai rwjak. Tini chicken songnai hinwi, chicken chalainai hinwi ta. Hinkhe haini bagwi chicken songwi rikha tini pi songbo sinogo mai chanai bwla. Hinkhe tei mungsa hinkhe desi tok piya nahana thangjak ayango. Hinkhe desi tok bo ratharnai. Hinkhe obo khe gota boiler ta iko chicken. Khe naitongdi. Kolom suka mamui song tongmani, hinkhe yang Papulu bo tamjani ekdom kabui tongkha. Ma bini genji bai se kolom twi rok hoi mana sirikha. Bini genji bai se kisi ekdom kolom twi. Hinkhe ang tabuk mamui song tongo, hinkhe piya hinkhe sokpai o desi tok nahana thango. Bongro nahana thangjak, hinkhe piya haikhe ratharwi akorwi songnai, hinkhe tabuk hinkhe to chicken mokota boila, abo boksai ri rwkha. Ang yango hinkhe sida mwnai song soga thanglaimani, sida jak nang tonglaio, sida kes kes khe jak nanglai, sida ama bo sida bwsarok bai thanglai, sida marwng tonglaio. Hinkhe tabuk musong tongo, hinkhe nai tongdi video no. Yang fan bo gong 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 ekdom kes kes wng tongkha. Hapheno kolomwi bo tong khe ba fan ri rwkha. Eko naidi chicken mui kutugwi tongkha. Wa bini satini o phap bai ako bai hano bwtwi nokhor thangma khe naisikdi. Kholobwi rigna taisa bwtwi komi gra thung. Bwtwi rampra kha tabuk khe. Kisa muna bagwi bwtwi kisa rinai. Khe bono aswk bwtwi khaya, kisa kwran hai kheno songnai. Tini khe oro mosla rok rwjak, chwng aswk mosla chaya se, hai phano tini khe jotono mai chanai hinkhe ba pi songbo chini nogo jotono bini bwsla song bebak. Tini full family khe mai chalainai, hinkhe borok hai to mosla rok thokjago. Hinkhe haini bagwi mosla rwi songkha ta tini eko. Sabo dol dol tong to. Nwng khe tong sogya diba tabuk hai. Nwng tini duty da thangsa pi. Thango. Chwng miya o park o thangri thangri cha. Ang park o nang malaya da ma. Nwng tak park o kwrwi diba borsa. Lenjaro. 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 Ni nok puila mano no forest o. Ar forest o. Iko Khumbui school bwskangni forest o de. Aro diba tabo. Oh. Ke obo khe pi kusu swng phaio hwnwi bo tini phaijak. Bok simi halaya sahoya. Honda to mo anse. Saho kamo ta. Phone bata kering ke phaijak. Current. Kulo songro. Aw, current kri pho bung yang thaksa hani bagwi phone charge rwna bagwi hayo. Balga nang maya bong fridge mano phaio. Tai saila pori kha. Lekjak suka duty toni kha. Kok simang o kha. Yang khe nahare ekdom kwchwng aina hai. Norok khe baksa saimana rok khe saima khna abo tamo hwnwi. Waisana aina hai kwchwng tokha. Hwnkhe obo berma bwtwi. Waisana berma bokhorok nukjak tokha. Bokhorok khibliya. Actually, alu akran berma bwtwi khainai. Hinkhe chini nokni chwla sikla rok hinkhe belai kheno alu berma bwtwi thokjago. Hinkhe baksa saimanai rok hinkhe to saimanjak wngna. Hinkhe jara ani YouTube o kwtal no, kwtal wng tongnai rokno ang sanai. Chini nokni chwla sikla rok hinkhe ta pura berma bwtwi ni hinkhe ekdom lover. Sido boro naidi. Amano swngdi. Berma bwtwi aswk khe lover, aswk khe thokjago. Jeswk mui kothok phano wng tongthung, berma bwtwi tongkhai, berma bwtwi bai simi phano mai chai manbai phu. Hinkhe chini nogo to chwla sikla rok kwbangma, mwnai song tei bini bwsla song rok kwbangma chwla mang se chini nogo, ho ho chwla sikla rok mang. Haini bagwi wa chini berma bwtwi dek thaisa khe ri rwna hwnwi ang. O berma bwtwi pura buphuru swraisa khe paithangno saimanya. Pura swraisa khe paithangbai no bo aswk khe berma bwtwi no tamsa thokjak. Tei se ani yakni berma bwtwi hinkhe belai kheno thokjak phu. Hinkhe oro wngkha banta rwnai, banta rwi songnai, karina phuru banta rwnai ta. Hinkhe nahari. Ma tini khe o berma bwtwi paima kha siglak, aswk khe thokjak bai o. Berma bwtwi lover mang sino chwla sikla rok. Khe nai tongdi. Tabuk khe mai chalai sinai jotono. Mai khoro nai tongo yango. Obo khe to ang chicken songmani oro sajak ordek. Khai oro mai. Oro berma bwtwi. Hwnkhe eko desi tok sokpaikha, hwnkhe norokno songphuru phunukjakliya. Hwnkhe songmani pore se phunuk si eko desi tok. Hwnkhe obo khe tamo naigerna, obo mai kwchang. Eko berma bwtwi kwchwng khe rijak, tini khe chalai sinai. Oro mai, oro mai. Hwnkhe eko ta. Eko rok ta, omo thogwi hai tongkha, ekdom desi de. Bono piya thaskhe songwi de hai khe. Thaskhe songna kwrwng piya. Hwnkhe tabuk mai chalai sinai chwng. Yang kaki songro jotono tongbaio. Hwnkhe yang tisaliya. Chwla sikla rok yang kana musungya phui ko yang khaksa. Lasijak phu. Oh, yang khe mung phrai bwthai. Wa, ekdom kaki songmani wngna bole. Thokno hai wngtongkha ekdom. Eko, tabuk khe ang chasinai. Mo khe desi tok. O, mo se desi, bom desi wngkha ang saimanliya. Duita, o, mo desi. Mo desi. O, chalai sinai. Eko. Kitab sai tongmani to eko.